Kaassuaatinik atuisoq umiarsuarmut sinersortaamut ilaasussaalluni ikiortissaminik ingiaqateqanngimmat Sisimiuniit Ilulissanut angerlarniartilluni niusinneqarpoq. Umiarsuaatileqatigiiffiumi Arctic Umiaq Linep ilaasussap innarluuteqarnera pissutigalugu akiliinerusariaqartoq aalajangerpaa. Taavalu allaat innarluuteqarnera pillugu uannut qanoq anaatartutut iliulerpugut. Soorlu taamani sissuernerusimanngilanga innarluuteqalinngissaraa anguniarlugu. Allaat tamakku takkussuupput niusitaanera peqqutaalluni. Ukioq manna ujarassiorusuttunut paasissutissaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nukittuallannaq. Uppernarseqqiinnarparput piumasaqaatitsinni ilumoorluta. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit Eqqartuussivimmik suliaq aallartippat, inuit pisinnaatitaaffii pillugit Instituttip peqataasussanngornera pillugu inatsisitigut ataataqanngitsut ilaat Claus Frederiksen taama oqarpoq. Nuannaarpunga, oqiliallannarpoq. Claus Frederiksen tusarluarsimagami oqiliallassimaarpoq. Paasigatsigu tamakkiisumik ilumut eqqartuussiviup akuerisimagaa assut nuannerpoq. Aamma misigissutsitigut attuivoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit Instituttip ukiuni 36-ni piunerani eqqartuussivimmi sulianut akuusarnera qaqutigoortuuvoq. Instituttip danskit naalakkersuisui nunatsinnilu naalakkersuisut aamma Inatsisartut siunnersortarpai. Inatsisitigullu ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannut eqqartuussivilersuusillutik aallartippata institutti najuuttussanngorpoq. Fordi vi mener, at der er tale om alvorlige menneskerettighedskrænkelser. Inuit pisinnaatitaaffiinik ajorluinnartumik unioqqutitsisimasut isumaqarpugut. Inatsisitigut ataataqanngitsut 26 danskit naalagaaffiat inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisimasutut eqqartuussivimmut qaammatit arfineq-marluk matuma siorna tunniuppaat. Inatsisitigut ataataqanngitsut katillugit 3.250.000 koruuninik, tassa tamarmik immikkut 125.000 koruuninik naalagaaffimmit taarsiivigineqarnissamik piumasaqarlutik. Suliap Københavnimi eqqartuussivimmi ingerlanneqarnissaa akuerineqaqqammerpoq. De menneskerettigheder, som sagen handler om, det er Inatsisitigut ataataqanngitsut kingornussisussaatitaannginnamik, ataatamik naggataannik naggateqarsinnaannginnamik, ataatartillu pillugu paasissutisanik pissarsisinnaannginnamik attaveqarsinnaannginnamillu pisinnaatitaaffiagaasimapput. Pissutsillu taakkua tamarmik inuit pisinnaatitaaffiinit illersugaapput. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit Instituttip inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit Uppernarseqqiinnarparput ilumut suliami peqataaniarlutik eqqartuussivimmut saaffiginnissuteqarsimasut ilisimakannereersimallugu Claus Frederiksenip nassuiaatigaa. Taamatullu instituttip najuuttussanngornera isumalerujussuunerarpaa. Maannakkut annertoorujorujussuarmik sunniuteqarsinnaasumik immaqa oqaatigigaanni Danmark naalagaaffia tamakkerlugu innuttaasunik qanoq pineqarnerani nakkutiginnittunit taperserneqarpugut ila illersorneqalerpugut inatsisilerituutut avataatigut. Taannalu qaffassaataasorujorujussuusussaassaaq. Suliaq qaqugu suliarineqassanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Taarsiivigineqarnissamut piumasaqaammut danskit naalagaaffiata itigartitsinerminnut suliap pisoqalisimanera tunngavigineraraat eqqartuussissuseqisoq Mads Brammingip KNR-imut maajimi ilisimatitsissutigaa. Kaassuaatinik atuisoq umiarsuarmut sinersortaamut ilaasussaalluni ikiortissaminik ingiaqateqanngimmat niusinneqarpoq. Sara Mina Lundblad Martinsen kisimiilluni Ilulissaniit Sisimiuniiarami ajoquteqanngitsumik umiarsuarmut ilaavoq. Angerlartussanngoramili ilaasinnaatitaanngilaq. Kaassuaatinik atuisoq Sara Mina Lundblad Martinsen sinersortaamut ilaalluni aggustip arfineq-aappaani Ilulissaniit Sisimiulialermat umiarsuup sulisuinik ikiorluarneqarpoq. Inissama killerpianut allaat sulisut inissippaanga. Kaassuaatit atunngikkaluarlugit Sara Mina pisussinnaasarpoq aamma sinersortaamut ilaagami. Qaattaqquteqartarami pisukkaangama, qaattaqqutikka atorlunga umiarsuup iluani allaat qummut meeqqani majuallattaallunga ingerlaarpunga sumi akornuteqanngitsumik. Sara Mina pilersaarutigereekkamisut Ilulissanut uterniarluni arfininngormat Sisimiuniit aallariartorpoq. Umiarsuarmulli ikereersoq oqarfigineqarsimavoq angalanermini ingiaqateqarluni ikiorteqartariaqartoq. Akikinnermillu pilitseqarmat oqarfigineqarluni innarluutilinnut naleqquttumi ineqartariaqarami 2500 koruuninik tapertariaqartoq. Kisianni 20 minutsit iluanni kina qanoq iliorluni studiussanersoq paasiniarneqarsinnaanngilaq. Siusinaarlunga sulisinnaajunnaarnersiutaannaqaarama imaalitsiaannaq tapersinnaanngilaq. Sara Mina angalanissamini ikiorteqannginnami taperlunilu akiliisinnaanngimmat niusinneqarpoq sila siallerluni tujorminarseruttortoq. Kinaassuseeruttutut allaat misigiunga sussuugami. Taavalu allaat innarluuteqarnera pillugu uannut qanoq anaatartutut iliulerpunga. Soorlu taamani sissuernerusimanngilanga innarluuteqalinnginnissaraanguniarlugu. Allaat tamakku takkussuupput niusitaanera peqqutaalluni. Sara Minap niusinneqartariaqarneranut umiarsuaatileqatigiiffiup maleruagassai tunngavigineqartut Arctic Umiaq Linep pisortaanera Jens Jakob Lennert Sandgreen oqarpoq. Vi har en politik om, at når man er i kørestol, Isumannaallisaaneq pissutigalugu arlalitsigut maleruagassaqarpugut. Kaassuaatini atuisuugaanni ingiaqateqarnissaq pisariaqarpoq. Ilaatigummi mallersorsuusinnaasarpoq. Taamaatillugulu kaassuaatini atuisoq angalanermini ingiaqateqartariaqarpoq. Har en ledsager med i deres rejse. Ilulissaniit Sisimiunukarami angalanissaa isumannaatsutut isigineqarsimavoq. Har været under forsvarlige forhold. Niusitaanerali aamma allamik tunngaveqarpoq. Der har været skiftet sig. Sila allanngorsimavoq imarlu mallernerusussatut isigineqarmat umiarsuarmiut aalajangersimapput angalasussaq ingiaqateqartariaqartoq. Der har vedkommende brug for en ledsager. Innarluutillit allallu umiarsuarmut ilaassatillugit maleruagassat erseqqinnerusariaqartut kaassuaatini atuisoq isumaqarpoq. Qulaarniarlisigit aatsaat taamaaliorluni inuiaqatigiinnut paasissavarput sumut killeqartoq. Sunaluunniit sumut killeqarnersoq. Jeg tror, vi skal gøre det nemmere ved bookingstidspunktet. Isumaqarpunga inniminniinermi paasinarnerulersitsinissarput pisariaqartoq. Tassa kaassuaatini atuisoq utoqqaq siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutilik imaluunniit meeraq ilaasussaanersoq erseqqissumik paasinarsisillugu. Sara Mina Lundblad Martinsenip ingiaqateqarluni arfininngorpat umiarsuarmut ilaanissaa qulakkeereersimagitsik Arctic Umiaq Linep pisortaanerata aamma oqaatigaa. Makkunani pissut, soorunami malinnaaffigalugu aamma katersuussimaariaratta massakkut Inatsisartuni ataatsimiinnitta nalaanniimmat. Inatsisartuni ilaasortaasimasoq Astrid Fleischerip ippassaani toqusoq ilaqutaasa Facebookimi ippassaq nalunaarutigaat. Anaana Astrid Fleischer angerlarsimaffimmini asasamini Sæbymiittumi ajoraluartumik ippassaq aggustip 22-ani toquvoq. Ilaqutai taama allapput. Astrid Fleischer Inatsisartunut 2002-mi qinigaavoq, 2014-illu tungaanut politikeriulluni. Aamma taanna 2005-imi Nuup kommunalbestyrelsianut ilaasortanngorpoq. Kommunerujussuanngornermilu 2009-mi Kommuneqarfik Sermersuunngormat borgmesterimut tullersortitut siullertut qinikkatut sulisimalluni. Astrid Fleischer 69-inik ukioqarluni toquvoq, qimataraalu aappani erninilu inersimasut pingasut. Maani Nuummi Nuussuarmi iggiaani puttasuni tillinniartoqarsimaneranik aserorterisoqarsimaneranillu angallataatillit pingasut pingasunngornermi sisamanngornermilu ullaap tungaa nalunaaruteqarput. Nuussuarmi inuit angallataataanni tillinniartoqarsimaneranik pingasunik nalunaaruteqarfigineqarpugut. Taama Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Ole Hall ullaap tungaa ilisimatitsivoq. Suliami susoqarsimanera politiinit maanna paasiniarneqaleruttortoq pigaartut pisortaat oqaluttuarpoq. Suliaq politiinit maluginiarneqalerpoq Nuummi umiarsualivimmi angallatit arlaqartut iserfigineqarsimanerat pillugu inuit nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfiini oqaluttuat ingerlaartinneqalermata. Takornariartaassuit nunatsinni umiarsualivinnut aasaq manna tikittut maannamut 628-upput. Takornariartaassuit taakku ilaat tuusintilikkuutaanik ilaasoqarput. Nunarpulli nunani tamalaaneersunik takornariaqarluarnera soorunami qujanaraluartoq aamma illuatungeqartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Takornariartaassuarni ilaasunik ikiortarialinnik annaassiniariartortariaqalernertik pissutigalugu Issittumi Sakkutooqarfimmeersut suliassatik allat kinguartittariaqarpaat. Nunatsinnilu illoqarfiit inunnik aasakkut qaammatialunni ujameriapiloraangata peqqinnissaqarfipput ilungersuareeqisoq aamma nammakkerneqarneroriaannartarpoq. Takornariartaassuarnik nunatsinnut tikittoqartarnera peqqinnissaqarfimmut artukkersuutaasartoq Aaja Chemnitzip arajutsisimanngilaa. Nu har vi set, der er mange tilfælde her hen over sommeren med Ingammik takornariartaassuarmi ilaallutik nunatsinnut aasaq manna takornariat nakorsamit passunneqarnissamik pisariaqartitsisimasortaqaalupput. Tamanna nunatta peqqinnissaqarfianut soorunami kalluaavoq. Aammali Issittumi Sakkutooqarfimmut. Men det påvirker også Arktisk Kommando. Inatsisaareersut aallaavigalugit umiarsuaatileqatigiiffinnut piumasaqaativut umiarsuaatileqatigiiffiit nunatta imartaani angallassineranut aamma tunngasut sukannernerulertariaqartut Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Angallaffigisinnaasaannillu killilersuinissaq aamma pisariaqarsinnaalernerarlugu. Og der synes jeg, man er nødt til at have en diskussion. Taamaammat nunarput takornariartaassuarnut qanoq piumasaqassanersoq oqallisigisariaqarparput. Takornariartaassuit nunatsinni inuiaqatigiinnik artukkiivallaartaqimmata nunatsinni oqartussat qanoq isumaginnittuutigissanersut aamma takornariartaassuarni ilaasut namminneq qanoq akiliitigisassanersut. I Grønland også omkring, hvad er det for nogle krav, vi egentlig stiller til krydstogtturisterne. Пиздец, это беспилотник. Sakkutooqatigiit akilersittartut Ruslandimeersut Wagner Gruppip siuttua Jevgenij Prigozhin timmisartumut ilaaffimminut nakkeqataareerluni toquvoq. Tamannalu Ruslandimi qisuariarfigineqaqaaq. Sakkutuusimasorlu Prigozhin siuttoralugu sorsoqataasimasoq Wagnerikkut qullersaqarfiata silataani naasortaliisut ilagaat. Allaanngilaq ataataarulluni uagutsinnut tamanik isumaqarpoq, tamattami qanoq oqaaseqassanersoq utaqqisarparput. Ruslandimilu innuttaasut ilaat toqusoqarnera eqqarsarnartoqartippaat. Самолёт сам не мог упасть. Кто-то Timmisartoq nammineq nakkarsimasinnaanngilaq, nakkarnera arlaata akisussaaffigaa, pikitsitsinikuuneranut tunngassuteqarpasippoq, inuunini taamak ajornanngitsigisumik kipinavianngilaa. Timmisartup nakkarneraniit ulloq ataaseq qaangiutereersoq susoqarsimanera aamma kina akisussaasuunersoq suli eqqoriaqattaarneqartoq DR-ip nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Toqunerali innuttaasup allap tupaallaannannginnerarpaa. Я как бы, насколько я слышал, чем занимается. Tassami angutip taassuma suut anguniagarinerai tusartareerlugit taama pisoqarsinnaanera eqqarsarnartuunngilaq. Inuunermini aqqut aalajangiussimasaa sakkortuvoq, tamanna tupaallannanngilaq. Japanimi 2011-mi nunap sajunneratigut atomimik nukiliorfissuaq aserorpoq. Kingornalu imeqqinngornermik ulorianartumik radioaktivimik akoqarpallaalersimavoq. Sulilu qinngornernik ulorianartumik radioaktivimik imeq akoqartoq oqaatigineqartaannarpoq. Imeq katillugu 1 million tonsi sinneqartoq imarpimmut manerassuarmut aniatinneqartartoq tusarfiit oqaluttuarput. Nunallu arlallit assigalugit Hongkongimi oqartussat tamanna tunngavigalugu nerisassat imarmiut Japanimeersut eqquteqqujunnaaraat AP-p allaaseraa. 根據命令，凡係源自日本 Suulluunniit imarmiut, uumasut, qerisut nillataartut panertitat asiunaveersakkalluunniit Japanimi tunisassiorfinni qulineersut Hongkongimut eqquteqqusaajunnaarput. Ujarassiornermik soqutigisallit unatulli ulluni makkunani immaqa asimi ujarassiorlutik aallarteruttorput. Ujarassioorit 1989-imili aallartittoq aningaasanik akissarsiagissaartarmat soqutigineqartaqaaq. Maannalu tassa Ujarassioorit 2023 aallarteruttorpoq. Qaqortormiu Malu Ravn asimi aqunngatilluni ujaqqamik neqingasumik nassaarami ujarassiorip 2022-mi ajugaavoq. Akileraarusigaanngitsunillu 55.000 koruuninik akissarsilluni. Malu Raunitulli nalaatsornerinnarmik imaluunniit pimoorutivillugu ujarassiorusutut ujarassiorip 2023-milu peqataaniartut pisarnertut akissarsiagissaarput. Akissarsiassammi akileraarutitaqanngitsut katillugit 120.000 koruuniupput. Taakkunannga ajugaasup 55.000 koruunit pissarsiarissallugit. Unamminermut peqataaniaraanni piumasaqaateqarpoq. Peqataaniartummi nunatsinni najugaqartutut nalunaarsorsimassapput ujaqqallu nunatsinneersut kisiisa nassiussinnaavaat kiisalu inuussutissarsiutiginagu ujarassiortuussallutik. Ujarassiorip 2023-mut peqataarusuttut nassaavi aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmit ukioq manna novembarip aallaqqaataa nallertinnagu tiguneqareersimassapput. Peqataaniaraannilu paasissutissat sullissivik.gl-imi imaluunniit comin.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Nittartagarputtaaq knr.gl nutaarsiassanik aamma Raatiukkut TV-kkullu aallakaatereerikkanik allarpassuarnillu imaqarmat maanngaanniit innersuutikutsiinnarsinnaavarput. Raatiuli pillugu Qanoruup naannginnerani ilisimatitsissuteqalaassaagut. KNR Raatiu sarfaliummik sillimmataasumik taarsiinissaq pissutigalugu akunnerup affaata missaa qaangiuppat, tassa nalunaaqutaq 19.55 missaaniit 20.30 tungaanut nipaarukkallassaaq. TV-li raatiup nipaarukkallarneranik sunnerneqassanngitsoq KNR-imi nalunaarutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumi maanngaanniit saqqummiutassagut, aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.